Ma cazzo è? Bravo! Vai, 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 su, su, sempre avanti. Dai, non fermarsi! Brava, subito! Dai, che bello! Oh, dai, su! Arbitro! Arbitro, metti gli occhiali! E questi, e questi. Ma mica fuori gioco, ragazzo! C'erano qua due gialli, c'erano qua su. Vai, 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 vai! Andiamo la palla di là. Bravo. Via 11! Dai, forza, no? Ma dai, non ti arrendere! Vai, Giuseppe! In mezzo! Ehi, arbitro! No, quando torno indietro. No, no. Ti àn smassât, forse è possibile. Stop. Dio bon. Dio. Dio, adesso dret. Imbecille. E Bene. Bravissimo. Fallo, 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 fallo! Ma taci di idiota. Dai, Cedin, arbitro, ce. Dai, Mauro, sotto! Tira, tira! No, no, ce l'ha. Dai!